פרק, סוף פרק כ'. איז ווי האלט מען אונז אין די מעשה? אין מעשה האלט מען אז דוד, דוד איז אוועק געלאפן, דוד און שאול האבן זיך ביידע געטראפן ביי שמואל, און שאול האט דארט מתנבא געווען כל הלילה, דוד האט געכאפט פליטה, דוד איז אוועק געלאפן און איז צוריק געלאפן קיין ירושלים, דאס איז געווען אין רמה, אין ניות ברמה, דוד איז געלאפן צוריק קיין, נישט ירושלים, קיין גבעה, און דארט האט ער באגעגנט יונתן. און ער האט געזאגט דארט פאר יונתן אז ער האט געזאגט פאר יונתן אז דיין טאטע וויל מיך הרג'נען, זאגט יונתן ס'קען נישט זיין, ווייל מיין טאטע האט דאך, ער וואלט מיך געזאגט. האט, דו ביסט געווען דא דאנערשטאג? דו ביסט אויך נישט געווען דא דאנערשטאג? יא איך ווייס עס איז געווען אונזער fault אונז האבן גערוקט די צייט. על כל פנים איז זאגט ער אז אז ס'קען נישט זיין, מיין טאטע וואלט מיך געזאגט. זאגט דוד, ניין, דיין טאטע ווייסט אז דו האסט מיך ליב, ממילא נישט. פיין, איז וואס זאל מען טון? איז ווער איז גערעכט? וואס איז טאקע שאול'ס מצב? פיין, האט דוד געזאגט, מארגן איז ראש חודש, מיר מאכן א טעסט, ס'גייט זיין צוויי טעג ראש חודש. ער האט געוואוסט אין די מולד, ס'וועט נישט זיין קיין איידעם, ער האט געוואוסט אז ס'גייט זיין לכאורה צוויי טעג ראש חודש. האט ער געמאכט אזא deal, ראש חודש מאכט מען א גרויסע סעודה, איז געווען א שטיקל יום טוב אין יענע צייטן, ראש חודש מען מאכט א גרויסע קרבן, א גרויסע סעודה. האט דוד געזאגט, נארמאל איך קום צו זיצן דארט ביי די סעודה, איך בין דארט יעדע מאל, איך גיי פעלן, איך גיי נישט דארט זיין ווייל כ'האב מורא. so אויב, לאמיר זען וואס די קעניג'ס reaction גייט זיין. איז לאמיר זען וואס די קעניג'ס reaction גייט זיין. אויב, אויב איך קום, סוף פרק כ', איז אויב איך וועל אנקומען, איך וועל אנקומען צו די, איך וועל, איך וועל נישט אנקומען צו די סעודה. איז לאמיר זען וואס שאול וועט זאגן. אויב וועט ער זאגן, די ערשטע טאג okay, ס'האט זיך געמאכט. אויב די צווייטע טאג, גייט ער דיך מסתם פרעגן וואו איך בין, וועסטו אים זאגן אז איך האב געבעטן רשות צו איך קען גיין. צו מיין טאטע, מיין משפחה מאכט א דאס. איז אויב זאגט שאול okay fine, איז מיינט אז okay. אויב רעגט ער זיך, מיינט אז ער וויל מיך close by, ווייל ער וויל מיך הרג'נען. so, ניין, פיין האט מען געמאכט די טעסט. און טאקע אזוי געווען, די ערשטע טאג האט ער גארנישט געזאגט, די צווייטע טאג שאול absolutely he didn't he didn't take it. ווי איז ווי איז דוד? האט יונתן געזאגט איך האב אים געלאזט גיין, ער האט געוואלט גיין צו זיין טאטע, האט אים יונתן האט דוד האט שאול דארט שאול האט אים כמעט געהארגעט פאר יונתן, און האט אים געזאגט אז דו ביסט א בן נאוות המרדות, דו ביסט א ביסט א ביסט א א ווידערשפעניגער קינד, ביסט א מורד, און דיין מאמע איז שוין א מורד, און און כל זמן וואס בן ישי לעבט, זאלסטו וויסן אז דו גייסט נישט זיין קיין קעניג, און ממילא ער איז קעניג אויף דיין חשבון, און ער גייט דא איבערנעמען די מוסדות, און you're doing it to yourself, און דו ביסט א בושה, און א גאנצע זאך, בקיצור, terrible שמועס געבט אים דארט אריין, יונתן storms out, יונתן איז דארט, פיין. אה, כ'האב פארגעסן צו זאגן, די טעסט וואס זיי האבן געמאכט איז, אז יונתן האט געזאגט פאר דוד, באהאלט דיך אין די פעלד, דו באהאלט דיך, און די שאלה איז געווען וויאזוי דוד גייט באקומען די message, איז דוד איז יונתן האט געזאגט פאר דוד, די דריטע טאג, דריי טעג פון יעצט, באהאלט דיך אין די פעלד, און איך וועל גיין target shooting מיט מיין בחור, און איך וועל שיסן חיצים. איז אויב איז יעצט די די קינד שטייט דארט, און אויב שיק איך עס in between מיך און די קינד, וועסטו מיך הערן זאגן פאר די קינד, קום צוריק, קום צוריק ווייל ס'איז נענטער. וועסטו פארשטיין אז איך מיין זאגן קום צוריק, אבער אויב איך וועל שיסן ווייטער, און איך וועל זאגן גיי ווייטער ס'איז נאך ווייטער, זאלסטו וויסן איך כאפ פליטה און דאס. און אזוי האבן זיי געטון, און יונתן האט געשאסן די פייל אויף ווייטער. האלטן אונז דא, איך געדענק נישט פונקטליך וואו אונז האבן געסטאפט לעצטע מאל. ווער זאגט? איז ויהי בבוקר ויצא יונתן השדה למועה דוד. יא איך מיין דא האט מען טאקע געהאלטן. איז יונתן איז ארויסגעגאנגען אין די פעלד, פרק כ' פסוק ל"ה, און יונתן איז ארויס אין די פעלד צו די צייט וואס ער האט אפגעמאכט מיט דוד, והנער קטן עמו און דער קליינער בחור'ל דארט איז מיט אים, ויאמר לנער רוץ מצא נא את החיצים אשר אנכי מורה, דו גיי go ahead און דו גיי collect אלע חיצים וואס איך גיי יעצט שיסן. הנער רץ, והוא ירה החצי לעברו. און יונתן האט געשאסן די פייל ווייטער פון די פון די קינד. ויבא הנער עד מקום החצי אשר ירה יונתן. און און דער נער איז געקומען דארט ווי ער האט expected אז זאל זיין די די חץ. ויקרא יונתן אחר הנער ויאמר, הלא החצי ממך והלאה, דארפסט גיין נאך ווייטער, די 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 arrow וואס איך האב געשאסן איז נאך ווייטער. ויקרא יונתן אחר הנער מהרה חושה אל תעמוד, לויף שנעל, און שנעל גיי נעם די חיצים. וילקט נער יונתן את החצי, את החיצים, ויבא אל אדוניו, און ער האט צוריק געברענגט די חיצים צו זיין master, צו יונתן. והנער לא ידע מאומה, די קינד ווייסט פון גארנישט, אך יונתן ודוד ידעו את הדבר, זיי האבן פארשטאנען פון וואס דאס האט געמיינט. ויתן יונתן את כליו לנער אשר לו, ער האט געגעבן זיין חיצים, זיין אלע זיינע כלים, זיין bow and arrow פאר די בחור. ויאמר לו לך הבא העיר נעם עס אין שטאט. הנער בא, ודוד קם אצל הנגב, דוד קומט ארויס פון די back, south, פון די פעלד, איז די גאנצע זאך איז געווען north, northward, האט ער געשאסן די targets, ווייל ער האט נישט געוואלט אז די קינד זאל זען, זאל אריינבאמפן ווען ער זוכט פאר די חיצים זאל ער אריינבאמפן אין דוד ביי mistake, האט ער געשאסן די opposite וועג פון דוד, ממילא דוד האט זיך אלץ ערהערט, איז ארויסגעקומען פון, ער האט געזען אז די קינד גייט אוועק איז ער ארויסגעקומען. בעצם די סיבה פארוואס מען האט געדארפט די sign לכתחילה איז לכאורה ווייל זיי האבן נישט געוואוסט קען זיין עס גייט זיין אדער אנדערע מענטשן דארט, און ממילא דיין זיין אייגענע נער קען ער אהיים שיקן, אבער אויב ס'דא דארט א couple אויף א date און נאך מענטשן איז קען ער זיי נישט גיין אהיים שיקן, און ממילא אין אזא case קען דוד נישט ארויסקומען, דוד וועט זיך גלייך מוזן אוועקגנב'נען, למעשה זעט זיך אויס קיינער אנדערש איז נישט דארט געווען so דוד האט געקענט ארויסקומען. הנער בא ודוד קם אצל הנגב ויפל על אפו ארצה, און איז אראפגעפאלן אין gratitude און נעבעך אין די pain אויכעט, וישתחו שלש פעמים, וישקו איש את רעהו, זיי האבן געוויינט, זיי האבן זיך געקושט איינער דעם צווייטן, ויבכו איש את רעהו, זיי האבן ביידע געוויינט איינער אויפן צווייטן, עד דוד הגדיל, ביז דוד האט מער געוויינט, זעט זיך אויס אין אנהייב האט יונתן געוויינט אויף די pain וואס זיין חבר דארף אדורך גיין, און אז זיין שוואגער, זיין חבר, זיין hero בעצם, האט א ברית אהבה מיט אים, און אלעס, און יעצט בעצם איז ער א fugitive, יא, פון די point איז דוד, דוד לויפט, ביז שאול שטארבט, דוד איז on the run פון די מינוט אן, פון די מינוט onward, יא, יעצט ווייסט ער, ער איז שוין אויף די run אביסל פריער פון ער איז געלאפן קיין שאול, אבער יעצט ווייסט ער אז ס'איז done, ס'איז over, שאול האט געענדיגט מיט אים, שאול וויל אים הרג'נען, אפן, און ממילא זיי האבן ביידע געוויינט, ודוד הגדיל, אבער דוד, דוד האט מער געוויינט. ויאמר יונתן לדוד, לך לשלום, גיי געזונטערהייט. אשר נשבענו שנינו אנחנו בשם השם לאמור, און די אייבערשטער, און דאס, און געדענק, דאס אונז האבן מיר ביידע געשוואוירן בשם השם, לאמור, השם יהיה ביני וביניך ובין זרעי ובין זרעך עד עולם, איך ווייס נישט איך גיי דיך נאכאמאל זען אין מיין לעבן, און ממילא געדענק אז אונז האבן געמאכט א ברית און א שבועה, איך ווייס נישט צו דא איז דא געווען ווען מ'האט עס געלערנט, אז יונתן האט שוין געזאגט פאר דוד, איך מיין דער וואס נישט איך מיין ס'איז געווען דאנערשטאג, וואס איז אנהייב פרק כ', ס'איז א מורא'דיגע פסוקים דארט, איז איז דוד יונתן באשווערט דארט דוד אז דו גייסט זיין קעניג איין טאג, און ס'איז מורא'דיג, ער זעט עס פאר די אויגן, און ער זאגט אים, עד כדי כך זאגט ער אים דארט, אז הרגע נישט מיינע קינדער. ווען דו גייסט הרג'נען אלע דיינע שונאים, מיינע קינדער האב איך protect ווייל איך בין געווען דאס. נישט נאר, דארף איך פארשטיין, יונתן איז די crown prince, יא? יונתן איז די heir to the throne. עס איז אים אזוי קלאר אז דוד האט עס, עס איז אים אזוי קלאר, אפילו דוד האט קיינמאל נישט געקלעימט ער וויל עס האבן, און דוד ענטפערט אים נישט. דוד ignore ט עס די גאנצע צייט, דוד איז מסכים צו מאכן א שבועה מיט אים, דאס, אבער דוד ענטפערט אים נישט צוריק okay איך גיי שווערן איך בין מסכים מיט דעם, ווייל דוד לכאורה וויל נישט acknowledge ן אז דו זאגסט אז איך גיי, כאילו ס'איז נישט געשמאק, דו ביסט די crown prince, דו ביסט געמאכט צו זיין, און יונתן וויל נישט כאילו קומען אז ער קומט דא אוועקנעמען די זאך פון אים. על כל פנים, אט דאס איז געווען די שבועה, די שבועה איז געווען ביני וביניך ובין זרעי ובין זרעך עד עולם, אז מען גייט protect ן, אז ווען דו גייסט זיין קעניג זאלסטו protect ן מיינע קינדער. ויקם וילך, און דוד איז אוועק געגאנגען, ויונתן בא העיר, און יונתן איז אריין צוריק אין שטאט. ויבא דוד נובה, איז דוד געגאנגען פון גבעה קיין נוב. די שטאט נוב, נוב איז גלייך נעבן ירושלים, איז יש אומרים איז ערגעץ הר הזיתים הר הצופים area, יש אומרים אז ס'איז אין נבי סמואל area, דארט ווי קבר שמואל הנביא איז, קען זיין די נבי, די נבי איז נוב. נארמאל די אראבער maintain ען גאנץ גוט די נעמען. ויבא דוד נוב אל אחימלך הכהן, ויחרד אחימלך לקראת דוד. איר זאלט פארשטיין, כלל ישראל האלט נישט מיט די דראמא. ס'טוט זיך דא א גאנצע דראמא, קיינער ווייסט גארנישט. די מענטשן אין די, ממש די inner circle האבן געוואוסט. קיינער האט נישט קיין אינטערעסע צו spread ן די זאכן, און לכאורה יעדער איינער אין די inner circle איז אויך געווען זייער conscious אז די מלך גייט אדורך א תקופה יעצט. so אוודאי זיי זענען געווען loyal צו די קעניג, אבער אזוי ווי דו פארשטייסט אז די קעניג'ס אייגענע זון און טאכטער, יונתן און מיכל, זענען אויף דוד'ס זייט, איך גלייב אז די עולם וואס האט דארט שטארק ליב געהאט דוד, איז געווען sympathetic צו דוד. וואס? מיכל איז, ניין, זי איז נישט מיטגעלאפן מיט דוד, אזוי גייט מען זען שפעטער, ווייל שאול האט איר חתונה געמאכט צו א צווייטן, אין די interim. הא? יא. איז. כ'הער נישט? איז די נייע חזל זאגן פלטי בן ליש האט געלייגט א שווערד אין די בעט, געלייגט א שווערד אין די בעט אז אז איינער דרייט זיך אריבער אויף די בעט זאל געשניטן ווערן, קיצור ס'איז א heart wrenching story די מעשה פון פלטי בן ליש, מ'וועט אנקומען דערצו אין די ריכטיגע צייט, אין any case דוד קומט אן קיין נוב, דוד קומט אן קיין נוב, ויחרד אחימלך, און ער זעט דא די קעניג'ס איידעם, די די hero פון כלל ישראל פון גלית אז יעדער איינער דו קענסט פארשטעלן. כלל ישראל'ס imagination, די מעשה מיט גליות האט איבערגענומען די גאנצע זאך, און ער זעט ער קומט דא ווי א גנב אינמיטן נאכט, אן קיינעם. איצט, די מלך'ס איידעם קומט נישט אן קיינעם, דוד המלך וואס איז א שר, וואס איז יוצא ובא לפני העם, וואס איז ויחרד? ס'איז ממש א פחד, וואס איז דא געשען? ויחד אחימלך לקראת דוד, ויאמר לו מדוע אתה לבדך ואין איש איתך, וואס איז דאס אז דו ביסט דא אליין און קיינער נישט דא מיט דיך, עפעס אינמיטן טאג ביי די משכן, יעצט ער איז אנגעקומען צו די כהן אין נוב איז געווען די משכן דעמאלטס, סאו ס'איז געווען דארט די משכן, און דוד המלך קלאפט אריין אין די משכן, וואס דארט איז די כהן גדול, איז גאנץ נוב איז נאר כהנים וואוינען אין די שטאט, ס'איז א שטאט פון כהנים. איז ער קומט דארט אן אינמיטן אינמיטן טאג, שבת נאכמיטאג לכאורה, די משמעות אין די פסוקים וועט באלד זען איז אדער שבת אדער מוצאי שבת, קומט ער אן, און סתם שבת קומט מען נישט אן, right? דאס איז סתם funny, so אויב ס'איז שבת איז ממש א פחד פון וואס ער איז דא, אפילו מוצאי שבת ווען ביסטו ארויסגעגאנגען, ס'מאכט נישט קיין sense. מדוע אתה לבדך ואין איש אתך, ויאמר דוד לאחימלך הכהן, המלך ציווני דבר, קיינער האט מיך עפעס געהייסן א זאך, ויאמר אלי איש אל ידע מאומה את הדבר אשר אנכי שולחך ואשר ציוויתיך, קיינער זאל נישט וויסן, ער האט מיך געשיקט אויף א secret mission, און קיינער טאר נישט וויסן דערפון, וועגן דעם בין איך דא אליין. און אוודאי איך בין נישט געקומען אליין, אוודאי איך בין געקומען מיט א ריזיגע שיירה, אבער אלע מיינע soldiers וואס איך בין געקומען מיט, הנערים, הודעתי על מקום פלוני אלמוני, איך האב געזאגט פאר די פאר מיין חברה זיי זאלן מיך טרעפן אין א געוויסע פלאץ איך קען דיך נישט זאגן, פלוני אלמוני. so basically ס'איז דא א secure location וואס דארט האט מען אפגעמאכט מ'גייט זיך טרעפן, און איך האב זיך ארויסגע'גנב'עט איך קען קיינעם נישט זאגן, אבער וועגן דעם בין איך דא אליין, whatever, פארשטייט זיך לא היה ולא נברא, ער האט נישט געהאט קיין חברה מיט זיך, ער איז דא איינער אליין, ס'איז גארנישט, די מעשה הייבט זיך נישט אן. ועתה, פרעגט ער אים, פאר דוד, אונז זעמיר desperate, אונז האבן נישט וואס צו עסן דארט, מה יש תחת ידך, חמשה לחם, האסט אפשר פינף ברויט, תנה בידי או הנמצא אדער עפעס אנדערש, עפעס, האסט עפעס דא קענסט מיך געבן צו עסן? ויען הכהן את דוד ויאמר אין לחם חול אל תחת ידי, איך האב נישט קיין לחם חול, איך האב נישט קיין חולין, איך האב נאר כי אם לחם קודש יש, ס'איז נאר דא לחם קודש, דא די לחם הפנים, איז די איינציגסטע ברויט וואס אונז האבן דא, איז יעצט ס'וועט נישט העלפן צו גיין בעצם בעטן פון any כהן קלאפן אויף א טיר, ווייל יעדער איינער האט תרומה, so דוד איז א זר, דוד קען נישט עסן קיין תרומה, לחם הפנים טאר ער אויך נישט עסן, אבער קען זיין ס'איז נישט אזוי שלעכט ווי תרומה, לחם הפנים נאך מען נאך מען געבט די באזוכן, קען זיין ס'איז נישט אזוי שלעכט ווי דאס, על כל פנים איז ער האט נאר לחם קודש, איז לחם קודש דארף מען זיין טהור, so זאגט ער אים, יא, ער זאגט ער אים, איז אין אין לחם חול תחת ידי כי אם לחם קודש יש אם נשמרו הנערים אחים מאשה, די עולם איז טהור דארט, די עולם איז נישט געווען מיט א פרוי, איז יעצט דא אנדערע טומאות אויך, א מצורע מיט א מת מיט כל מיני זאכן, אבער א פרוי איז די standard טומאה, יעדע מענטש, יעדע מענטש אין די גאס וואס איז נישט מורא'דיג פארדאגה'ט צו עסן קודש, איז איז א בעל קרי, יא, meaning ווען ער, חוץ אויב עסט ער חולין בטהרת הקודש, אבער דאס איז די נארמאלע situation וואס מען דארף זיכער מאכן. ויען דוד את הכהן ויאמר לו, כי אם אשה הצעירה לנו כתמול שלשום, אונז זעמיר שוין דריי טעג זעמיר שוין נישט מיט פרויען, אונז זעמיר שוין אויף די run דריי טעג, don't worry, די עולם איז שוין, איז בצאתי איז ויהיו כלי נערים קודש, ווען אונז זעמיר שוין ארויסגעגאנגען, איז אונז בכלל אונז פירן מיר זיך על טהרת הקודש, יעדער יעדע זאך, by the way על טהרת הקודש מיינט נישט נישט נעמען געלט פון די מדינה, על טהרת הקודש מיינט אז אז ס'איז דא דרגות אין וואס מען עסט, ס'איז דא קודש, קודש דארף מען זיין אינגאנצן טהור פאר, איז דא תרומה, תרומה דארף אויך פארשטייט זיך זיין טהור, נאר נישט תרומה, ס'איז דא א ראשון שני שלישי רביעי, so די הייליגער א זאך איז די מער susceptible ס'איז צו טומאה, right? די מער sensitive ס'איז, יא? איז א פשוטע זאך, די טייערער א lens פון א קעמרע איז, די מער sensitive ס'וועט זיין צו א fingerprint, right? קיינער וועט נישט care ן אויב א disposable camera האט א fingerprint. צוואנציג טויזנט דאלער קעמרע, א קליינע fingerprint איז אסאך מער מזיק, right? so די מער טייערער א זאך איז, די מער קדוש די זאך איז, די מער sensitive ס'איז צו טומאה. so וועגן דעם, קודש איז אפילו א רביעי לטומאה, meaning אפילו פיר steps down איז קודש, למשל עפעס וואס מ'איז מקריב אויף די מזבח, איז ער קען ווערן א רביעי לטומאה. תרומה קען ווערן א שלישי לטומאה. חולין קען ווערן א שני. יא, איז יעצט עסן על חולין על טהרת הקודש. יא יא, ניין אבער ס'האט למעשה דינים פון א דאורייתא, על כל פנים איז איז די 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 חולין וואס מ'זאגט טהרת הקודש אייביג מיינט די גמרא משניות מיינט אז מענטשן וואס עסן חולין על טהרת הקודש זיי עסן די חולין אויף די level פון טהרה וואס מ'דארף עסן קודש. ס'מיינט זיי זענען ממש טהור. כמובן דאס בעצם זאגט זיי דוד אז אונז עסן מיר חולין על טהרת הקודש, אז שוין בצאתי ויהיו כלי נערים קודש, ווי דרך חול, דאס איז אונזער מהלך מיט חול, אז אונז עסן מיר אלעס קודש, ואף כי בפרט היום יקדש בכלי, אז אוודאי היינט ווען אונז גיימער נעמען קדשים פון דיך, אוודאי גיימער אונז care נעמען אז ס'גייט זיין טהור און קדוש און אלע גוטע זאכן. פיין ויתן לו הכהן קודש. יעצט פארשטייט זיך ער האט נישט געוואלט, נאר כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים המוסרים לפני ה', די איינציגסטע ברויט וואס איז געווען דארט איז געווען די לחם הפנים וואס מען ברענגט פאר די אייבערשטער לשם לחם חום ביום הלקחו, צו געבן יעדע שבת פרישע ברויט, meaning נישט סתם לאזן דארט stale ברויט זאל זיצן, ס'זאל זיין פרישע ברויט, לחם חום ביום הלקחו, די טאג וואס מען נעמט אראפ די אלטע ברויט זאל מען לייגן פרישע ברויט, ממילא זיצט זיך וואס יענע טאג איז געווען שבת האט מען אראפגענומען די אלטע ברויט, איז יענע אלטע ברויט איז געווען, און ממילא דאס איז די לחם קודש וואס ער האט געהאט און דאס האט ער געגעבן פאר דוד. איז דוד האט עס געמעגט עסן, ווייל דוד איז געווען פיקוח נפש, דוד האט נישט געהאט קיין, דוד איז געווען הונגעריג, און דוד וואלט געשטארבן פאר הונגער, so דוד האט זיכער געמעגט עסן, און פיין. ושם איש מעבדי שאול ביום ההוא נעצר לפני ה', ס'איז געווען דארט stuck איינער, נעצר מיינט ער איז stuck, מסתם איז געווען שבת, ער האט נישט געקענט זיך ארויסגעבן פון דארט פאר שבת, so ער איז געווען דארט stuck, און ער איז געווען שמו דואג האדומי, ער האט געהייסן דואג, ער האט געוואוינט אין אדום, ער איז געווען א איד אבער ער איז געווען פון אדום, אביר הרועים אשר לשאול, ער איז געווען דער מיניסטער וואס ער האט ער געהאט די oversight אויף אלע cattle פון די בית המלכות, אדער קען זיין די בית פון די גאנצע פון די גאנצע פון די גאנצע kingdom, איך ווייס נישט, אבער ער איז געווען א גרויסע מאכער אין די אין די אין די kingdom אין די government. און ער איז דארט. ווי קומט דאס דא אריין? ווייל שפעטער וועסטו פארשטיין. יא. ויאמר דוד לאחימלך, ואין יש פה, ואם יש פה תחת ידך חנית או חרב, אפשר האסטו אפשר אויכעט עפעס געווער, איך האב נישט גארנישט, איך דריי זיך דא אן גארנישט, און איך דארף פאר מיין secret mission, דארף איך האבן עפעס געווער, האסט אפשר א שווערד אדער חנית? פארוואס? ווייל גם כלי לא לקחתי בידי כי היה דבר המלך נחוץ. דאס די קעניג האט מיך געזאגט איך בין מורא'דיג desperate, ממילא איך האב נישט געהאט קיין צייט גארנישט צו נעמען. איז דוד איז דא הונגעריג, דוד איז דא, און דוד איז טאקע, דוד איז אנטלאפן, דוד האט גערעכנט, דאס קען זיין טאקע יונתן איז גערעכט, און ס'איז נישט אזוי שלעכט, און ער וועט קענען צוריק קומען. דוד האט נישט גענומען קיין עסן, נישט גענומען קיין געווער, ער האט גארנישט גענומען. און ער לויפט ער לויפט ער לויפט פון גבעה ביזן ביזן נוב, און יעצט איז ער דא אין נוב, און ממילא ויאמר הכהן חרב גלית הפלשתי אשר הכיתו בעמק האלה, די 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 חרב וואס דו אליין האסט האסט גענומען פון גלית, הנה היא לוטה בשמלה אחרי האפוד. דאס איז דאס איז האט מען דא געברענגט זאל זיצן אין די משכן, יעצט וואס כלל ישראל האט געוואלט געבן א גרויסע שבח והודאה פאר די אייבערשטער, ממילא האט מען געברענגט די שווערד צו די משכן אז יעדע איד וואס קומט זאל קענען זען אז דאס איז געווען די גרויסע נס וואס די אייבערשטער האט געטון. וועגן דעם קען זיין האט מען עס ארום גע wrap ט מיט א, וועגן דעם איז געווען ארום גע wrap ט, יא, יא, ווייל עס שטייט אין די אז אז מען טאר נישט נוצן קיין ברזל צו שניידן, יא, ווייל דאס איז א, אפשר וועגן דעם איז טאקע געווען ארום גע wrap ט, ס'איז געווען לוטה בשמלה, אבער ס'איז געווען דא אז יעדער, לאמיר זאגן, לאמיר, קען זיין די הענטל איז געווען, זיך ארויסגעשטעקט, יעדער האט יעדער געוואוסט די iconic שווערד פון גלית, די גרויסע heavy שווערד, איז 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 האט ער געזאגט דאס איז דא. אם אותה תיקח לך, אויב דו ווילסט עס, קח, כי אין אחר איז דאס בזה. קען, לכאורה פאר אנדערע מענטשן וואלט ער עס נישט געקענט געבן, אבער דוד, קענסט נישט זאגן דוד ניין, ס'איז, ער האט עס אהער געברענגט, right? so דו קענסט אים עכט נישט זאגן ניין. נישט דא קיין אנדערע, דאס איז די איינציגסטע שווערד דא. ויאמר דוד אין כמוהו, נישט דא נאך אזא שווערד. ס'איז א גוטע שווערד, איך קען די שווערד. תננו לי, געב עס מיר, געב מיך די שווערד. ויקום דוד, איז דוד האט געוואוסט אז ער קען נישט דארט בלייבן, קען זיין ווייל ער האט אויך געזען דואג דארט און ער האט פארשטאנען אז דאס איז נישט קיין גוטע זאך, איז ער געכאפט פליטה דארט ויברח ביום ההוא מפני שאול ויבא אל אכיש מלך גת, איז ער געלאפן צום עצם כלל ישראל'ס arch enemy, ער איז געלאפן צו גת, יא, ס'איז דא צו פארשטיין, מ'האט אנגעהויבן די מעשה איז דוד געווען דא, ערגעץ דא לעבן ירושלים, לאמיר זאגן, איין מינוט. ערגעץ דא, איין מינוט איך זוך דא. לאמיר זאגן ערגעץ דא, יא, איז דוד, דוד איז געווען דא, ער איז געגאנגען קיין נוב, יא, ער איז געגאנגען פון דא נוב, נוב איז אביסל אראפצו, סאו ער איז געגאנגען פון דא, און פון נוב איז ער געגאנגען די וועג, ער איז געגאנגען, ער איז געגאנגען דא, זעסט דא איז גת, בערך דא איז גת. וואס איז דיין issue? קוק דא! זעסט אשדוד דא? בערך דארט, לעבן אשדוד, לעבן אשדוד און אשקלון דא, אביסל העכער. אין ארץ פלשתים, דאס איז שוין ארץ פלשתים, יא? איז ער געגאנגען דא. יעצט דאס איז כלל ישראל'ס גרויסע enemies. און ער איז געגאנגען קיין גת. יעצט דוד המלך וואס האט יעצט געהארגעט גוליית, גוליית איז געווען פון גת, יא? וואס שטייט ביי גוליית? ווי קומט גוליית פון? גוליית איז געווען פון גת. דא, והנה מדברים עמו והנה איש אבניהם עולה גוליית הפלישתי שמו מגת. ער איז געגאנגען צו גוליית אין שטאט, יעדער אין גת ווייסט ווער דוד איז. יא? און ער קומט נאך מיט די שווערד, איז דוד בעצם געגאנגען אריין אין, אבער למעשה דאס איז איין safe place פון שאול, ווייל שאול קומט דא נישט אן. און ממילא, און אויך שאול גייט מסתם נישט הערן אז ער איז דארט, איך ווייס נישט, קען זיין יא. איז געווען, by the way, יא, איז לאמיר זען. קומט אן קיין גת, ויאמרו עבדי אכיש אליו הלא זה דוד מלך הארץ! זעסט וואס דוד, וויאזוי די גוים, די פלישתים האבן אנגעקוקט ווער די עכטע boss אין ארץ ישראל איז, ער איז די מלך הארץ, ער איז די קעניג. הלא לזה יענו במחולות, אויף אים זינגט מען אין די גאסן, לאמור הכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו, ער איז דער דוד וואס מען זינגט וועגן, איז יעדער האט אים דערקענט דארט. דוד האט געהערט, וישם דוד את הדברים האלה בלבבו, ויירא מאוד מפני אכיש מלך גת. דוד האט זייער מורא געהאט. ס'איז נישט קיין גוטע זאך מ'האט אים באמערקט, יעצט וואס ער געהאפט מ'גייט נישט באמערקן. און ממילא, וואס איז וואס איז דא צו טון? וישנו את טעמו בעיניהם. ער האט אנגעהויבן act ן ווי א משוגענער. ווי א lunatic. ויתהולל בידם, ער האט גע act מיט complete הוללות, ויתיו על דלתות השער, ער האט גראפיטי'ט אויף די ווענט, יא ויתיו מיינט ער האט געשריבן, אזוי ווי ת', ת' מיינט א צייכן, ת' מיינט די letter ת', סתם, תו, יא, די letter תו אין לשון קודש איז א X, יא, עס קוקן אין כתב עברי, א ת' איז א X. און א תו אין לשון קודש, בעצם א תו איז א תו, איז די א sign, מיינט א sign. יא, איז א sign. שטייט אין יחזקאל, די אייבערשטער האט געזאגט זאל מאכן תו'ן אויף מענטשן. ס'איז מיין א X. א X איז בעצם די ultimate sign, right? מאכסט א X אויף איינעמ'ס קאפ, איז ער א target, right? ס'איז א X. איז ער האט געמאכט, ער האט געשריבן, ער האט געקאטשקעט, ער האט געקאטשקעט אויף די אויף די טירן. ויורד רירו על זכרו, ער האט געלאזט די שפייעכץ זאל זיך רינען פון אים אין אלע זייטן, און ער האט פשוט אויסגעזען ווי א homeless. און אזוי שלעפן זיי אריין דוד אריין צו אכיש מלך גת, אדער זיי ווייזן אים פון די פענסטער, און ער שטייט דארט און ער שרייבט גראפיטי אויף די ווענט, רינט זיך שפייעכץ, ער זעט אויס ווי א raving lunatic, און און ויאמר און זיי האבן געזאגט קוק מען האט אים געכאפט! איז לאמיר עפעס מאכן, ויאמר אכיש אל עבדיו, הנה תראו איש משתגע, ס'איז דא א משוגענער דא, למה תביאותו אלי, וואס ברענגסטו אים דא צו מיר? און דאס איז one of the most beautiful פסוקים אין גאנץ תנך, אויך one of the most useful ones, חסר משוגעים אני, כי הבאתם זה להשתגע עלי, ס'פעלט מיך עפעס משוגעים, דו האסט מיך געברענגט דא נאך א משוגענער, וואס ווילסטו פון מיך? הזה יבא אל ביתי, דו ווילסט אים אריינברענגען אין מיין הויז? טראג אים ארויס פון דא! חזל מאכן עס אזוי ווי ביאור, ווען חזל זאגן אז זיין ווייב און זיין טאכטער זענען ביידע געווען משוגע, איז נעבעך זאגט ער חסר משוגעים אני, ס'פעלט מיך משוגע, נאר דאס פעלט מיך אויס, נאך א משוגענער. נעמטס אים ארויס פון דא, כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט, פארקויפסט מיך מעשות, דוד, גוליית, נעם אים ארויס פון דא, כ'דארף נישט האבן. ווי רעדט מען וועגן די מעשה? ווייל אבימלך איז מלך, ווי איז אבימלך קעניג? פלישתים, יא, אברהם יצחק ביידע דא אבימלך מלך פלישתים, יא? אבימלך איז די נאמען פון מלך פלישתים, איז די נאמען פון א מלך פלישתים איז אבימלך. לדוד בשנותו את טעמו לפני אבימלך. יא, ווען איז בשנותו את טעמו? דא שטייט בשנות טעמו. די קאפיטל תהלים וואס מ'זאגט יעדע שבת בשנותו את טעמו איז ווען דוד האט גע act משוגע ביי אבימלך עס האט עס האט געהאלפן, איז דארט זאגט ער, דארט דארט האט ער געזאגט די גאנצע קאפיטל. איז וילך דוד משם, דוד איז געגאנגען פון דארט, וימלט, ער האט געוואוסט okay, די joke איז געלונגען, למעשה מען קען דא נישט בלייבן, זיי האבן געכאפט ווער איך בין, יעצט האט ער זיך ארויסגעדרייט, דאס איז close call, מען דארף מאכן פליטה, ער איז געגאנגען קיין עדולם, ווי איז עדולם? עדולם איז צוריק, איז ארויס דא פון די געגנט, איז אריין דא ערגעץ צוריק, דא, בערך דא. איז ארויף צוריק דא, און יא יהודי האסט געזען ווי? ער איז ארויף פון דא ארויף דא, okay, איז ער געגאנגען קיין עדולם, נעקסטע וואכעדיגע פרשה, דערמאנט די פסוק עדולם, נישט געפערליך, קענסט טשעקן אויף זיך. עדולמי, רעהו עדולמי, ס'ווערט דערמאנט אין פרשת וישב, נעקסטע וואכעדיגע פרשה, ברוך איז גערעכט. איז עדולם איז דארט איז דארט איז דארט איז דארט איז ער געגאנגען איז דוד געגאנגען קיין עדולם. וישמעו אחיו וכל בית אביו, איז זיין גאנצע משפחה האט געהערט, chances are שאול wasn't giving them a easy time, און מילא אלע זענען וירדו אליו שמה, אלע זענען דארט אהין געגאנגען, זיין גאנצע משפחה האט אים גע join ט אין עדולם. ויתקבצו אליו, מבהיל'דיגע זאך, ממש א beautiful זאך, ויתקבצו אליו צו דוד, עס האט געקלינגט צו אים, ווער? כל איש מצוק, יעדער צובראכענער מענטש. וכל איש אשר לו נושה, יעדער מענטש וואס איז א בעל חוב, וכל איש מר נפש, יעדער פארביטערטע נשמה, ויהי עליהם לשר. דאס איז געווען דוד'ס clan. דוד'ס clan איז געווען פארביטערטע, פארווייטאגטע, הע? און ממש ריבניץ, סקולענער רבי זכרונו לברכה, אזא דמות, ס'איז נישט ניין קוק ווער איז געקומען צו אים, anyone וואס, יעדע אויסווארף אין society וואס קיין, יא יא מ'האט געוויסט אים, don't worry, שאול גייט וויסן נאך אפאר מינוט אויך, איז למעשה האט ער דארט געהאט, ער האט זיך געבויט, למעשה ער איז געווען, ער איז געווען א runaway, ער איז געווען א fugitive, איז אלע מענטשן וואס זענען געווען פארווייטאגטע מענטשן, וואס האבן נישט געהאט קיין מקום אין society, איז ער געווען פאר זיי א hero, ווייל סוף כל סוף ער איז דער גרויסער, און למעשה, איין זאך פאר דוד, דוד איז א ריזיגע נשמה, און דוד, דוד יעדער האט אים ליב, און דוד האט זיי געגעבן, און דוד איז ממש געווארן א role model פאר זיי, און טראכט אריין בעצם א מורא'דיגע זאך, ספר תהלים, יעדער איז busy, תהלים איז געשריבן געווארן דורך דוד'ס ups and downs, איך מיין א גרויס חלק דערפון איז אויך געשריבן געווארן דורך דעם מענטש'ס ups and downs, ס'איז, ס'איז א גרויסע, ס'איז די גאנצע vibe וואס דוד האט געהאט מיט זיך איז געווען אז, אז. ווי ווי שטייט דארט אין די קאפיטל? דוד שוין איז די אמות חכם שרייבט ערגעץ אז ווי דוד שוין איז סתם פון אמעריקא אין יענע קאפיטל זאגט ער קרוב השם לנשבר הלב ואת דכאי רוח יושיע. That's it. דאס האט ער געזאגט ווען פאר די חברה. קרוב השם לנשבר הלב ואת דכאי רוח יושיע די אלע צובראכענע מענטשן פאר די דאס איז די דאס איז די די אייבערשטער קוקט נאך זיי. איז אלע די צעבראכענע מענטשן זענען אים נאכגעקומען ויהיו עליהם לשר ויהיו עמו כארבע מאות איש בערך 400 חברה. וילך דוד משם מצפה מואב, דוד איז געגאנגען פון דארט קיין מואב. ויאמר המלך מואב, איז דוד האט דאך אביסל יחוס אין מואב, זיין באבע איז געווען א מואבית, רות, קען זיין וועגן דעם האט ער געפילט אביסל היימיש דארט, געשיקט א שליח פאר מלך מואב, יצא נא אבי ואמי אתכם, עד אשר אדע מה יעשה לי אלהים. ביז כ'וועל וויסן וואס איך דארף טון, לאז לאז אונז דא וואוינען, מיין מיינע עלטערן. נו, וינחם את פני מלך מואב וישב עמו כל ימי דוד במצודה, ווילאנג דוד איז געווען אין א fortress דארט ביים ביי אין מואב, איז געווען דארט זיין גאנצע משפחה מיט אים. ויאמר גד הנביא אל דוד, נאך א שטיק צייט, זאגט אים גד הנביא, גד הנביא איז געווען דוד המלך'ס נביא, דוד המלך האט געהאט אפאר, גד בעיקר, שמואל וואס איז געווען אין אנהייב, אבער גד און נתן, גד און נתן זענען געווען זיינע צוויי נביאים, איז גד האט אים געזאגט, דוד, גד איז געקומען צו אים, און גד זאגט אים, ויאמר גד אל דוד, לא תשב במצודה, בלייב נישט אין דער מצודה, לך ובאת לך אל ארץ יהודה, דו דארפסט צוריק גיין, דו ביסט פארקראכן ביז מואב, מואב איז דא, זעט זיך אויס זענען ערגעץ אריבערגעגאנגען דא צו צו עבר הירדן, איז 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 דא, יא, געגאנגען דא דא ערגעץ, און און זהו, דו דארפסט גיין, קענסט נישט דא בלייבן, גיי צוריק צו ארץ יהודה, יא דאס איז מואב, און דאס איז ארץ יהודה, די גאנצע זאך איז ארץ יהודה, איז דו זאגסט גיי צוריק קיין ארץ יהודה, דו דארפסט צוריק גיין אפילו עס איז dangerous, וילך דוד ויבוא יער חרת. און דוד איז צוריק געקומען קיין ארץ יהודה. so דוד איז געווען אין גלות. דוד איז ערשט אין אנהייב. אין אנהייב איז דוד געלאפן קיין נוב עיר הכהנים. ער האט גענומען פון דארט ברויט מיט א שווערד. ער איז געגאנגען פון דארט קיין גת, פלשתים. יא, ער איז געגאנגען אזוי. ער האט אנגעהויבן דא, דא לעבן ירושלים. ער איז אראפ פון דא קיין נוב, אראפ פון דא קיין פלשתים. פון פלשתים איז ער געגאנגען קיין מואב. און פון מואב איז ער צוריק געגאנגען דא. און יעצט איז ער צוריק אין ארץ יהודה וואס איז זייער א hostile environment, ס'איז א dangerous פלאץ צו זיין פאר אים, ווייל שאול גייט אויסגעפינען ער איז דארט וועט נישט טויגן, און ס'גייט טאקע נישט טויגן נאך אביסל, און דאס וועט מען זעהן מארגן. יא, very good.